salurkan sedekah jariah Anda melalui Bank Muamalat Indonesia 353 00167616 atas nama Pondok Pesantren Tahqimus Sunnah Al-Islami, kode bank 147. Informasi dan konfirmasi transfer SMS atau WhatsApp di 0813 7314 7983. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة في دين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan taufik dan izinnya kepada kita sehingga kita bisa kembali bermajlis pada malam yang berbahagia ini insyaallah taala. Pada pertemuan yang lalu kita sudah membahas tentang bagaimana perkembangan penulisan pada zaman sahabat, tabi'in sampai ke zaman kita sekarang ini. Ya, kemarin dibagi perkembangan penulisan menjadi 5. Ya, masih ingat ya? Yang pertama apa? Hafalan, kemudian penulisan secara individual. Ya, kemudian perkembangan yang kedua itu terjadi pada abad pertama Hijriyah. Kemudian setelah itu adalah apa? Pengumpulan. Ya, pengumpulan hadis secara besar-besaran oleh siapa? Imam Az-Zuhri rahimahullahu taala. Itu di awal-awal abad kedua. Kemudian setelah itu mulai pertengahan abad kedua sampai abad 3 terakhir, akhir abad ketiga itu muncul masadir asliyah, muncul sumber rujukan pokok dalam ilmu hadis. Yang muncul kitab-kitab musannafat seperti musannaf Abdul Razzaq, kemudian musannaf Ibn Abi Syaibah, kemudian muncul kitab-kitab jami' seperti Al-Jami' As-Sahih punya Imam Al-Bukhari, kitab Musnad punya Musnad Imam Ahmad, kemudian kitab-kitab yang lainnya yang menjadi sumber rujukan pokok dalam ilmu hadis. Kemudian setelah itu ada marhalah istikmal. Ya, marhalah istikmal, periode pelengkapan atau melengkapi apa yang kurang dari periode sebelumnya. Setelah itu yang terakhir ada periode tahdzib dan khidmah, ya, penyusunan, perapian, kemudian munculnya kitab-kitab yang membantu kita untuk memahami atau mempermudah kita untuk memahami dan mencari faidah-faidah dari kitab-kitab yang sebelumnya. Kemudian insyaallah pada pertemuan ini sebagaimana yang sudah ana singgung kemarin, insyaallah kita akan mengenal salah satu imam, ya, atau salah satu pengarang buku yang sangat kita kenal insyaallah.
yaitu kitab apa? Al-Jami' As-Sahih atau Sahih Al-Bukhari. Jadi kita akan mengenal imam atau pengarang dari kitab Sahih Bukhari, yaitu Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Beliau adalah Imamul Muhaddithin, imamnya para ahli hadis. Itu laqab beliau. Abu Abdullah, kunyahnya siapa? Abu Abdullah Muhammad. Insyaallah sebagian besar antum atau mungkin semua dari antum sudah hafal, sudah menghafal hadis 140 ya. Hadis pertama dari hadis 40 Nawawi sudah hafal ya. Di akhirnya ada rawahu imama al-muhaddithin. Yang pertama siapa? Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Al-Mughirah ibn Bardizbah Al-Ju'fi Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Jadi nama beliau adalah Muhammad. Nama beliau adalah Muhammad. Beliau berasal dari Farisi, Persia. Ya. Atau sekarang mungkin negaranya itu di Uzbekistan. Karena kakek beliau Bardizbah itu orang Persia, Farisi. Bardizbah itu bahasa Persia, artinya zarra, ya tukang kebun. Seperti itu. Beliau atau kakek beliau Bardizbah ini masih memeluk agama Majusi. Masih memeluk agama Majusi. Baru anaknya yaitu kakek Imam Bukhari, buyutnya yaitu Al-Mughirah, itu beliau masuk Islam melalui seorang dari Yaman. Seorang dari Yaman yang memiliki kabilah Al-Ju'fi. Makanya keturunan dari Al-Mughirah ini sampai Imam Bukhari juga itu mendapatkan nisbah. Jadi Al-Ju'fi Al-Bukhari itu namanya nisbah. Al-Ju'fi ini nisbahnya kepada orang Yaman tadi, karena kakeknya tadi Al-Mughirah masuk Islam melalui orang Yaman yang memiliki kabilah Al-Ju'fi atau memiliki nisbah Al-Ju'fi. Maka dinisbahkan Al-Mughirah dan keturunannya ke Al-Ju'fi. Itu kenapa kok Imam Bukhari memiliki nisbah Al-Ju'fi. Padahal Al-Ju'fi itu kabilah Arabiyah, kabilah Arab. Ya, sedangkan Imam Bukhari bukan dari Arab, tapi beliau memiliki kabilah Al-Ju'fi. Kenapa? Karena kakeknya Al-Mughirah masuk Islam melalui seorang dari Yaman yang memiliki nisbah Al-Ju'fi. Adapun Al-Bukhari tentu nisbah kepada negeri beliau. Negeri beliau berasal dari Bukhara, maka nisbahnya menjadi Al-Bukhari. Taib. Ayah beliau Ismail itu juga seorang alim. Ya, ayah beliau Ismail ibn Ibrahim adalah seorang alim juga. Beliau merupakan murid dari Imam Malik. Murid dari Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Juga beliau pernah bertemu dengan Hammad ibn Zaid dan juga Abdullah ibn Al-Mubarak. Ya, itu ayah beliau. Dan kalau kita lihat kisah ayah beliau, ya, ayah beliau itu merupakan alim dan juga orang yang kaya. Namun beliau berkata di akhir hayatnya, la a'lamu min mali dirhaman min haram. Aku tidak mengetahui ada di hartaku satu dirham pun yang haram. Jadi beliau yakin hartanya semuanya apa? Halal. Beliau berhati-hati. Meskipun orang kaya tapi sangat berhati-hati dalam mencari harta. Wala dirhaman min syubhah. Bukan cuman haram saja, bahkan yang syubhat pun tidak ada. Bahkan yang syubhat pun tidak ada. Ya, maka rawi kalam ini, rawi cerita ini yang bernama Ahmad ibn Hafiz, fatasagharat ilayya nafsi 'inda dzalik. Beliau merasa kecil, merasa remeh di hadapan ayahnya Imam Al-Bukhari. Ya, dan hartanya ayahnya ini yang sangat banyak beliau berikan kepada Imam Bukhari untuk apa? Untuk menuntut ilmu semuanya. Ya, dimulai dari harta yang bersih, harta yang halal, seperti itu.
Adapun ibu dari Imam Al-Bukhari kanat imra'atan 'abidah, ahli ibadah. Ibunya Imam Bukhari itu ahli ibadah. Sahibatu karamat, memiliki karamah. Memiliki karamah. Apa itu karamahnya? Kana Al-Bukhari qad faqada basarahu wa huwa tiflun. Imam Al-Bukhari pada masa kecilnya pernah kehilangan penglihatannya. Beliau sakit parah, kemudian semakin parah sampai beliau tidak bisa melihat. Ya. Wa ajizal atibba'u an ilajihi. Dan para dokter yang ada di sana pun tidak mampu untuk mengobati sakitnya Imam Bukhari ini. Fatawassalat ila Allah Ta'ala bid-du'a. Maka ibunda dari Imam Bukhari bertawassul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa-doanya. Beliau memperbanyak doa agar Imam Al-Bukhari diberikan kesembuhan. Hatta ra'atil khalila Ibrahim fil manam. Sampai suatu hari ibunda Imam Bukhari bermimpi bertemu dengan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Faqala laha, kemudian Nabi Ibrahim berkata kepada ibunda Imam Bukhari, ya hadhihi qad raddallahu ala ibniki basarahu likathrati du'aiki. Ya hadhihi, wahai wanita, atau intinya memanggil ibunda Imam Bukhari, qad raddallahu ala ibniki basarahu. Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah mengembalikan penglihatan anakmu, likathrati du'aiki, karena banyaknya doa yang telah engkau panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala fa asbaha wa qad raddallahu alaihi basarahu. Kemudian ketika pagi hari ibunda Imam Bukhari mendapati anaknya yaitu Imam Bukhari sudah kembali bisa melihat lagi. Subhanallah. Ya, ini termasuk karamah dari ibunda Imam Bukhari rahimahullahu taala. Kemudian Imam Bukhari rahimahullahu taala beliau dilahirkan di Bukhara. Dilahirkan di Bukhara, kalau sekarang di Uzbekistan ya. Lailatul Jumu'ah, malam Jumat, Ats-tsalits asyara min Syawal, tanggal 13 Syawal tahun 194 Hijriah. Tahun 194 Hijriah. 13 Syawal tahun 194 Hijriah. Tadi kita sebutkan ayahnya ahli ilmu, ibundanya juga ahli ibadah, maka beliau hidup di lingkungan yang penuh dengan ilmu, penuh dengan suasana agamis seperti itu. Ya, akan tetapi ayah beliau rahimahullahu taala itu meninggal di saat beliau masih kecil. Maka Imam Bukhari hidup di bawah tarbiyah ibundanya. Hidup di bawah tarbiyah ibundanya. Ya. Beliau yatim. Beliau anak yatim. Beliau memulai pembelajarannya dari kutab. Ya, kutab seperti mungkin sekolahan-sekolahan yang antum insyaallah paham ya, kutab. Kemudian beliau menyelesaikan hafalan Al-Qur'an pada umur 10 tahun. Umur 10 tahun beliau sudah menghafal Al-Qur'an. Kemudian beliau sudah lalu lalang ke sana kemari ke majelis Syekh Fulan, majelis Syekh Fulan. Umur berapa? 10 tahun. Sudah ke sana kemari mendatangi majelis ulama, mendatangi majelis-majelis para ulama. Diriwayatkan dari Muhammad ibn Abi Hatim Al-Warraq, qultu li Abi Abdillah, aku pernah berkata kepada Abu Abdillah yaitu Al-Bukhari, kaifa kana bada'u amrik, bagaimana permulaan belajarmu, ya, mempelajari hadis. Beliau berkata, ulhimtu hifdzal hadis wa ana fil kutab, aku diberi ilham untuk menghafalkan hadis, ditunjuki untuk menghafalkan hadis tatkala aku masih berada di kutab. Ya, jadi umur 10 itu beliau sudah
menghafal hadis, menghafal Quran, menghafal hadis. Faqultu kam kana sinnuk? Kemudian Al-Warraq tadi bertanya kembali, berapa umurmu pada saat itu? Faqala 10 sinin. Beliau menjawab 10 tahun. Au aqal, atau mungkin malah kurang dari 10 tahun. Tsumma kharajtu minal kutabi ba'dal 10. Setelah umur 10 tahun beliau keluar dari kutab. Faja'altu akhtalifu ila ad-dakhili wa ghairihi. Kemudian aku berlalu lalang ke sana kemari mendatangi majlis ad-dakhili, guru beliau, wa ghairi, dan yang lainnya. Ya. Faqala yawman fima kana yaqra'u lin-nas. Suatu hari pernah ad-dakhili, guru beliau, membacakan riwayat kepada murid-muridnya. Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim, membacakan sanad dari Sufyan, dari Abi Zubair, dari Ibrahim. Faqultu lahu, lalu aku katakan kepadanya, inna Abu Zubair lam yarwi an Ibrahim. Imam Bukhari berkata kepada gurunya tadi, sesungguhnya Abu Zubair tidak meriwayatkan dari Ibrahim. Tadi gurunya mengatakan dari Sufyan, dari Abi Zubair, dari Ibrahim. Kemudian Imam Bukhari mengatakan sesungguhnya Abu Zubair tidak pernah meriwayatkan dari Ibrahim. Maksudnya apa? Sanadnya salah. Sanadnya salah. Fantaharani. Kemudian gurunya tadi memarahi atau kurang senang seperti itu, ya. Faqultu lahu, maka aku katakan kepada guruku tadi, irji' ilal asl. Lihatlah di buku yang menjadi panduan itu tadi. Jadi gurunya itu biasanya nyimpen buku tulisan dari gurunya. Jadi beliau mesti menyalin dari sebelumnya, dari guru-guru sebelumnya, disalin. Coba dilihat di bukunya, karena mungkin beliau meriwayatkan dari hafalannya. Ya, kemudian coba dilihat dari bukunya apa benar seperti itu. Ya. Fadakhala fanadhara fihi. Kemudian gurunya tadi masuk, kemudian melihat kitabnya. Tsumma kharaja, kemudian keluar, faqala li kaifa huwa ya ghulam. Kemudian gurunya setelah keluar bertanya kepada Imam Bukhari, gimana seharusnya yang benar? Kata gurunya tadi. Kemudian Imam Bukhari menjawab, huwa Zubair ibn Adi an Ibrahim. Yang benar siapa? Az-Zubair ibn Adi an Ibrahim. Jadi bukan Abi Zubair tapi Az-Zubair ibn Adi. Ya. Fa akhadha al-qalama minni. Kemudian gurunya tadi mengambil pena dari Imam Bukhari, wa ahkama kitabahu. Kemudian membetulkan bukunya, membetulkan tulisannya. Wa qala sadaqta, engkau benar. Faqila lil Bukhari, ibnu kam kunta hina radatta alaih. Kemudian ditanyakan kepada Imam Bukhari, umurmu berapa ketika menjawab atau membenarkan gurumu tadi? Qal ibnu 11 sanah. Umurku saat itu berapa? 11 tahun. Umur 11 tahun sudah membenarkan gurunya. Ya, seperti itu. Falamma ta'antu fi 16 sanah. Kemudian ketika aku sudah masuk 16 tahun, kuntu qad hafiztu kutuba Ibnil Mubarak wa Waqi' wa araftu kalama haula. Setelah aku berumur 16 tahun, aku sudah menghafal kitab-kitab milik Abdullah ibn Mubarak, kemudian milik gurunya juga Waqi'. Ya. Mereka berdua adalah ulama hadis pada saat itu. Tentu hadis-hadis mereka sangat banyak dan Imam Bukhari sudah menghafal kitab-kitab mereka. Wa araftu kalama haula, enggak cuma hafal tapi beliau juga faham apa yang beliau hafalkan. Ya. Tsumma kharajtu ma'a ummi wa akhi Ahmad ila Makkah. Kemudian pada umur 16 tahun beliau keluar safar menuju Makkah bersama ibunya dan saudaranya, bersama ibunya dan kakaknya namanya Ahmad. Falamma hajajtu raja'a akhi biha wa takhallaftu fi talabil hadis. Setelah selesai haji, ibundanya dan kakaknya pulang dan Imam Bukhari tetap di Makkah untuk mencari hadis, untuk menuntut ilmu di sana. Ya. Setelah itu beliau tentu melakukan rihlah, perjalanan menuntut ilmu ke negeri-negeri yang lainnya, ke Naisabur, kemudian ke Baghdad, ke Mesir, ke Syam, bahkan beliau bolak-balik. Ya, enggak cuman sekali dua kali. Beliau
bolak-balik dari negeri ke negeri. Ya. Itu. Jadi beliau memulai hafalan atau memulai pembelajaran sudah sejak kecil. Ya, beliau menghafal Quran pada umur 10 tahun dan juga sudah menghafal hadis, mulai menghafal hadis. Ya. Kemudian guru-guru beliau, ya, Muhammad ibn Abi Hatim. Jadi kalau kita membaca sejarah Imam Bukhari, kita akan sering mendapati nama beliau, nama Muhammad ibn Abi Hatim. Muhammad ibn Abi Hatim Al-Warraq itu merupakan, mungkin kalau istilah kita, sekretaris beliau. Maka sangat dekat dengan Imam Bukhari dan mencatat kejadian-kejadian dan hadis-hadis dari Imam Bukhari. Maka kalau kita melihat sejarah Imam Bukhari, banyak sekali kita mendapati nama beliau, Muhammad ibn Abi Hatim Al-Warraq. Sami'tul Bukhari qabla mautihi bi syahrin yaqul, aku pernah mendengar Imam Bukhari sebelum wafatnya 1 bulan, beliau berkata, katabtu an 1080 rajulan, aku sudah menulis hadis dari 1080 guru. 1080 guru. Laisa fihim illa sahibu hadis. Mereka semua itu sahibu hadis, ahli hadis, benar-benar ulama. Enggak cuman mungkin punya hadis terus diambil, tapi apa? 1080 orang ini apa? Benar-benar sahibu hadis, benar-benar memiliki ilmu tentang hadis. Kanu yaqulun al-imanu qaulun wa amal. Mereka mengatakan iman adalah perkataan dan perbuatan, yazidu wa yanqus, bertambah dan berkurang. Jadi gurunya itu benar-benar di atas akidah yang benar, benar-benar memiliki ilmu. Ini perlu kita contoh, kita cari guru yang seperti itu. Kita lihat akidahnya, kita lihat manhajnya, ya, baru kita ambil ilmunya. Di antara guru beliau adalah Imam Ahmad ibn Hanbal, kemudian Al-Imam Ali ibn al-Madini, kemudian Imam Yahya ibn Ma'in, kemudian Imam Ishaq ibn, kalau kita sering menyebutnya Rahawai, ya. Tapi kalau ahli hadis biasanya menyebutkan Rahuyah, ya, menyebutnya Rahuyah, seperti itu. Itu beberapa guru beliau, ya, dan itu masih banyak. Tadi disebutkan ada 1080 guru, ya. Kemudian murid beliau, di antara murid beliau yang terkenal ada di antaranya Imam Muslim yang memiliki Sahih Muslim, itu murid beliau. Kemudian Ibn Abi Asim dan juga Imam Abu Isa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi rahimahullah, itu juga murid dari Imam Bukhari rahimahullahu taala. Dan banyak sekali murid beliau. Bahkan salah satu murid beliau yang bernama Muhammad ibn Yusuf Al-Firabri, ini adalah rawi Sahih Bukhari. Jadi kalau antum buka Sahih Bukhari, riwayat yang paling masyhur, yang paling terkenal di dunia itu riwayat punya Al-Firabri. Murid beliau namanya Al-Firabri. Beliau berkata, Sami'a kitab as-sahih li Muhammad bin Ismail 90,000 rajulin. Telah mendengar kitab Sahih Bukhari punya Muhammad bin Ismail Al-Bukhari 90.000 orang. Ya, 90.000 orang. Itu murid beliau. Belum semua, ya. Fama baqiya ahadun yarwihi ghairi. Namun tidak ada yang meriwayatkannya kecuali aku. Ya. Jadi Al-Firabri, makanya riwayat beliau termasuk riwayat atau merupakan riwayat yang paling masyhur, yang paling tersebar di sekitar kita. Ya, bahkan di dunia. Ya, karena itu tadi beliau sangat memperhatikan tentang riwayat Sahih Bukhari. Kemudian kita mungkin membahas sedikit tentang hafalan beliau, karena ini merupakan keajaiban, ya, u'jubah. Ya. Beliau berkata, ahfadhu 100,000 haditsin sahihin. Aku menghafal 100.000 hadis sahih. Wa 200,000 haditsin ghairi sahih, dan 200.000 hadis yang tidak sahih. Yaitu beliau pernah berkata seperti itu.
Meskipun wallahu alam mungkin bisa lebih, bisa atau mungkin bisa lebih. Karena dalam perkataan beliau ketika beliau menulis atau mengarang Sahih Bukhari, beliau berkata, aku pilih hadis-hadis Sahih Bukhari ini dari 600.000 hadis. Dari 600.000 hadis beliau pilih sampai menjadi sekitar, kalau tidak dengan hadis yang diulang-ulang itu 4.000 hadis. Tapi kalau dengan hadis yang diulang-ulang ada sekitar 7.000-an hadis. Dari 600.000 beliau pilih 4.000 hadis, ya, itu menunjukkan beliau benar-benar memilih hadis yang sahih. Benar-benar beliau pilih, ya, hadisnya, tidak sembarangan. Kemudian di antara kisah yang menunjukkan kehebatan hafalan Imam Bukhari sebagaimana diriwayatkan oleh Muhammad ibn Abi Hatim Al-Warraq, sami'tu Hashid ibn Ismail, aku pernah mendengar Hashid ibn Ismail wa akhar, dan yang lainnya, yaqulan, mereka berkata, kana Abu Abdullah Al-Bukhari yakhtalifu ma'ana ila masyayikhil Basrati wa huwa ghulam. Pernah suatu hari Abu Abdullah Al-Bukhari pergi bersama kami ke masyayikh Basrah wa huwa ghulam, dan dia saat itu masih kecil. Fala yaktub, dia datang ke majlis tapi enggak nulis. Hatta ata ala dzalika ayyam, sampai itu berlalu beberapa hari. Fakunna naqulu lahu, kita pernah mengatakan kepada Al-Bukhari, innaka takhtalifu ma'ana wa la taktub, kamu ini pergi bersama kami tapi enggak nulis, ya. Fama tasna, buat apa yang kamu perbuat di majelis itu? Itu menurut teman-temannya tadi, ngapain aja gitu, datang tapi enggak nulis. Faqala lana yauman ba'da 16 yauma, kemudian setelah 16 hari, mungkin tiap hari beliau dibilangin kayak gitu terus, udah caranya apa, jeleh atau apa gitu ya. Beliau berkata, innakuma qad aktsartuma alayya wa alhahtuma, kamu sudah merasa lebih banyak dari aku, dan mengejekku seperti itu. Fa'ridu alayya ma katabtuma, mana lihat apa yang sudah kalian tulis, kata Imam Bukhari. Fa akhrajna ilaihi ma kana indana, kemudian kita mengeluarkan tulisan kita keluarkan, kita tunjukkan kepada Al-Bukhari. Fa zada ala 15,000 hadis, selama 16 hari itu mereka sudah menulis 15.000 hadis, ya, 15.000 hadis. Fa qara'aha kullaha an dhahril qalb, kemudian Imam Bukhari apa? Membaca semua hadis itu dengan hafalannya. Hatta ja'alna nuhkim au nudbit kutubana min hifdhihi, sampai akhirnya justru kami apa? Mengecek dan membenarkan tulisan kami dengan hafalannya Imam Bukhari tadi, ya. Thumma qala atarawna anni akhtalifu hadra wa udayyi ayyami, kemudian Bukhari berkata, lihat, apakah aku pergi dengan hadar sia-sia kemudian menyia-nyiakan hariku? Fa'arafna annahu la yataqaddamuhu ahad, kemudian kami mengetahui bahwa tidak ada yang bisa mengunggulinya. Itu syahid atau kisah tentang hafalan beliau. 16 hari beliau tidak menulis, terkumpul 15.000 hadis, dan beliau sudah hafal semuanya. Kisah yang lain disebutkan oleh Muhammad ibn Al-Azzar As-Sijistani, kuntu fi majlisi Sulaiman ibn Harb, aku pernah berada di majlis Sulaiman ibn Harb, termasuk gurunya Imam Bukhari. Beliau berada di Basrah. Sulaiman ibn Harb itu Basrah. Wal Bukhari ma'ana yasma'u wa la yaktub, dan Al-Bukhari bersama kita mendengar dan tidak menulis. Faqila li ba'dihim ma lahu la yaktub, sebagian dari orang-orang murid Sulaiman bin Harb berkata, kenapa Imam Bukhari ini tidak menulis, ya. Faqal, lalu ada yang menjawab, yarji'u ila Bukhara wa yaktubu min hifdhihi, nanti dia pulang ke Bukhara dan dia tulis dengan hafalannya. Itu Masya Allah, ya. Kemudian juga di antara kisah tentang keajaiban hafalan beliau, apa yang terjadi di Baghdad, ya. Imam Ibnu Adi rahimahullahu taala
beliau pernah menceritakan, sami'tu iddata masyayikh yuhkuna an anna Muhammad bin Ismail al-Bukhari qadima Baghdad. Beberapa masyayikh pernah menceritakan kepada kami bahwasanya Muhammad bin Ismail al-Bukhari datang ke Baghdad. Fasami'a bihi ashabul hadis. Lalu kabar kedatangan beliau itu didengar oleh ahli hadis yang ada di Baghdad. Fajtama'u wa amadu ila mi'ati haditsin. Kemudian mereka berkumpul ya menuju Imam Bukhari, kemudian mendatangkan 100 hadis. Faqallabu mutunaha wa asanidaha wa ja'alu matna hadzal isnadi hadza wa isnad hadzal matni hadza. 100 hadis tadi mereka bolak-balik ya sanadnya. Jadi kalau ngafal sanad hadis saat itu enggak cuman mungkin dari sahabat, tapi dari rawi pertamanya. Ya, an siapa baru dari sahabat, siapa dari Nabi SAW hadisnya ini. Seperti itu. Ya, dan mereka apa? Mereka bolak-balik. Sanad ini yang harusnya punya hadis ini ditaruh di hadis yang lain. Kemudian hadis yang lain seperti itu dibolak-balik semuanya, diacak-acak sanadnya. Ya. Wa dafa'u ila kulli wahidin asyrata ahadits. Ya, mereka mengumpulkan 10 orang, ya, setiap orang itu membawa 10 hadis yang sudah diacak-acak tadi. Ya, liyulquha 'alal Bukhari fil majlis, agar mereka nanti menyampaikan kepada Bukhari untuk menguji Imam Bukhari fil majlis. Fajtama'an nas, kemudian manusia berkumpul. Wantadaba ahaduhum, kemudian mulai salah seorang dari mereka dari 10 tadi memulai dengan membaca apa? Membaca 10 hadis yang ada pada dia. Fasa'ala al-Bukhari an haditsin min asyratihi faqala la a'rifuhu wa sa'alahu an akhar faqala la a'rifuhu. Jadi setiap ditanya hadis pertama disebutkan hadisnya, Imam Bukhari menjawab apa? Aku enggak tahu. Ya, hadis kedua demikian, sampai hadis ke-10 demikian. Wa kadzalika hatta faragha min asyratihi. Fakana al-fuqaha yaltafitu ba'dhum ila ba'd wa yaqulun ar-rajulu fahim. Orang-orang faqih yang punya ilmu, mereka saling melirik, kemudian mereka berkata apa? Orang ini udah paham, ngerti bahwa ini bukan hadis yang benar. Makanya Imam Bukhari apa mengatakan apa? Saya enggak tahu. Karena enggak ada hadisnya kayak gini. Ya. Wa man kana la yadri, adapun orang awam yang enggak tahu tentang hadis, qadha 'ala al-Bukhari bil ajz. Mereka mengira Imam Bukhari enggak hafal atau enggak punya ilmu seperti itu. Karena jawabannya apa? Enggak tahu. Ya. Tsumman tadaba akhar, kemudian orang yang kedua memulai ya menanyakan tadi, sama seperti itu. Hadis pertama enggak tahu, hadis kedua sampai 10, jawabannya apa? La arifu, saya tidak tahu. Kemudian orang ketiga, keempat sampai orang ke-10 seperti itu, sama. Ya. Sampai setelah orang yang ke-10 selesai, Imam Bukhari mengira orang-orang yang menguji beliau sudah selesai. Beliau berkata apa? Iltafata ilal awwali minhum faqala. Beliau menoleh kepada orang yang pertama, kemudian beliau berkata, amma haditsukal awwal fakadza. Adapun hadismu yang pertama maka seperti ini. Watsani kadza, watsalits kadza ilal asyarah. Yang kedua seperti ini, yang ketiga seperti ini sampai 10. Ini beliau sebutkan apa? Hadis yang salah, bukan yang benar. Datang orang yang pertama, dia bacakan hadis yang dibaca oleh orang pertama tadi, yang salah tadi. Hadis pertama yang punya mutu ini. Setelah selesai 10 apa? Faradda kullu matnin ila isnadihi. Yang benar itu beliau baca. Baru setelah itu beliau baca yang benar itu seperti ini sampai 10. Jadi lihat orang yang pertama, ya, beliau bacakan apa? Hadis yang salah 10, baru beliau sebutkan hadis yang benar 10. Setelah itu ke orang yang kedua, ketiga, keempat sampai 10. Ya. Jadi di sini beliau enggak cuma membenarkan hadisnya saja, tapi apa? Beliau hafal hadis yang salah sekali dengar. Beliau hafal hadis yang beliau dengar dalam sekali mendengar. Yang beliau dengar tadi salah sampai 100 itu, ya, sampai 100 beliau dengar semua. Setelah itu sebutkan hadismu yang pertama tuh ini, yang kedua ini, yang ketiga ini sampai 10. Kemudian setelah itu beliau sebutkan yang benar itu seperti ini. Ya, Masya Allah. Itu hafalan beliau. Kemudian juga ketika beliau di Samarkand, ya, salah satu negeri di Uzbekistan juga, ya,
Beliau datang ke sana, kemudian berkumpul bersama beliau 400 orang dari penuntut ilmu hadis, ya. Kemudian mereka berkumpul selama 7 hari. Mereka pengen melihat Imam Bukhari itu salah. Mereka pengen melihat Imam Bukhari itu salah, ya. Fa adkhalu isnad asy-Syam fi isnadil Iraq wa isnadil Yaman fi isnadil Haramain. Mereka bolak-balik seperti isnadnya mereka bolak-balik 400 orang itu. Mereka pengen mendapati Imam Bukhari itu salah. Tapi apa? Fama ta'allaqu minhu bisaqtah la fil isnadi wala fil matn. Tapi mereka sama sekali tidak mendapati kesalahan di Imam Bukhari, baik di sanadnya maupun di matannya. 400 orang, ya, 400 orang. Juga kisah ketika beliau berada di Basrah, ya, ini menunjukkan luasnya hafalan beliau, Pernah suatu saat beliau datang ke Basrah, ya, kemudian ada yang berteriak, ya ahlul ilm, laqad qadima Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Telah datang kepada kita siapa? Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Faqamu ilaihi wa kuntu ma'ahum fara'ayna rajulan syabban laysa fi lihyatihi bayad. Ya. Ini rawinya adalah Al-Marwazi. Beliau berkata, mereka orang-orang Basrah tadi mendatangi Imam Bukhari dan aku bersama mereka. Ya, lalu kami melihat rajulan syabban, seorang pemuda, ya, laisa fi lihyatihi bayad, di jenggotnya belum ada yang berwarna putih, masih sangat muda, yaitu Imam Bukhari. Fa shalla, kemudian Imam Bukhari tadi salat, falamma faragha ahdaqu bihi wa sa'aluhu an ya'qida lahum majlisan lil imla. Kemudian mereka meminta kepada Imam Bukhari agar mengadakan majlis imla. Ya, imla itu maksudnya mendiktekan hadis seperti itu. Fa ajabuhum ila dzalik. Kemudian Bukhari menjawab mereka, mengiyakan mereka, ya. Faqama al-munadi thaniyan fi jami'il Basrah faqala ya ahlal ilm laqad qadima Muhammad ibn Ismail al-Bukhari fasa'alnahu an ya'qida majlis al-imla fa ajaba bi an yajlisa ghadan fi mawdi'i kadza. Kemudian ada orang yang berseru lagi, telah datang Imam Bukhari, kemudian beliau bersepakat untuk mengadakan majlis besok, tempatnya di sini, seperti itu, disebutkan seperti itu, ya. Falamma kana al-ghad hadara al-muhaddithun wal huffaz wal fuqaha. Besok harinya hadir ahli hadis, al-huffaz, para huffaz, kemudian para fuqaha, sampai berkumpul di tempat itu qaribun min kadza alfin, ya, berkumpul sekitar sekian ribu, ada 2 angka, ya, jadi lebih dari minimal 10.000, ya, minimal 10.000. Fajalasa Abu Abdullah lil imla faqala qabla an ya'khudha fil imla ya ahlal Basrah ana syabun wa qad sa'altumuni an uhadditsakum. Wahai ahli Basrah, aku hanyalah seorang pemuda dan kalian telah memintaku untuk memberikan hadis kepada kalian. Wa sa'uhadditsukum bi ahadits an ahli baladikum tastafidunaha. Maka aku akan memberikan kepada kalian hadis dari ahli balad kalian, dari ulama-ulama yang berasal dari negeri kalian, dari Basrah. Tastafidunaha, namun kalian akan mengambil faidah dari itu. Maksudnya apa? Laisat indakum. Maksudnya apa? Tastafidunaha, hadis-hadis ini kalian enggak punya. Padahal negeri mereka sendiri. Imam Bukhari bukan dari Basrah. Tapi beliau berkata kepada ahli Basrah apa? Aku akan memberikan hadis kepada kalian yang mana hadis itu kalian enggak punya. Padahal apa? Hadisnya berasal dari negeri kalian. Ya. Itu menunjukkan luasnya hafalan beliau. Fata'ajjaban nasu min qawlihi. Maka orang-orang pada takjub. Loh, ini hadis dari negeri kita, kalau kita enggak tahu. Yang tahu malah orang luar. Ya. Fa akhadha fil imla wa faqala haddatsana Abdullah ibn Utsman ibn Jabalah ibn Abi Ruwat al-Ataki bi baladikum. Beliau sebutkan sanad-sanad hadisnya. Kemudian di setiap akhir hadis beliau menyebutkan, beliau berkata apa?
hadis ini dari kalian atau yang punya kalian itu dari fulan. Adapun hadis yang dariku dari orang lain yang tidak ada di atau tidak ada pada kalian. Ya, seperti setiap akhir hadis beliau berkata seperti itu. Ya, menunjukkan apa? Luasnya hafalan Imam Bukhari rahimahullahu taala. Itu beberapa kisah tentang hafalan beliau rahimahullahu taala. Kita singkat ke beberapa karangan beliau. Yang pertama tentu yang paling terkenal yang kita semua tahu adalah apa? Al-Jami'us Shahih atau Sahih Al-Bukhari. Ya, julukan dari Sahih Bukhari adalah awwalu kitabin sunnifa fil haditsis sahihil mujarrad. Kitab yang pertama kali ditulis dalam hadis-hadis yang sahih saja. Jadi sebelum Imam Bukhari banyak kitab ditulis, namun masih tercampur. Ada yang hadisnya sahih, ada yang tidak sahih. Tapi hadis dalam Sahih Bukhari itu hanya hadis sahih saja. Hanya sahih, hadis sahih saja. Dan beliau yang pertama kali menulis karangan atau kitab yang berisi hanya hadis sahih saja. Ya, beliau mengarang Sahih Bukhari selama 16 tahun. Selama 16 tahun. Beliau karang selama 16 tahun. Dan beliau berkata, "Ma wada'tu fi kitabis sahih haditsan illa ightasaltu qabla dzalika wa shallaitu rak'atain." Aku tidak menulis dalam atau tidak menaruh satu hadis pun dalam kitabku kecuali setelah aku apa? Mandi kemudian salat 2 rakaat. Jadi setiap hadis yang beliau tulis itu sebelumnya apa? Beliau salat dulu atau beliau mandi dulu kemudian salat 2 rakaat. Dalam riwayat lain beliau istikharah dulu. Setelah beliau yakin hadis ini sahih, baru apa? Beliau tulis. Ya, ini ihtimam beliau, perhatian beliau. Ya, dan kesungguhan beliau dalam menulis kitabnya. Ya, sehingga tidak heran kitab beliau menjadi apa? Kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'anul Karim. Kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'anul Karim. Ya. Kemudian kitab yang lain ada kitab At-Tarikhul Kabir, yang merupakan rujukan dalam masalah rijal, dalam masalah rawi. Jadi kalau kita ingin tahu rawi ini thiqah, terpercaya atau tidak, itu bisa kita lihat di kitab beliau Tarikhul Kabir. Dan beliau berkata, beliau mengarang Tarikhul Kabir ini di Raudhah. Beliau mengarang Tarikhul Kabir di Raudhah. Dan beliau mulai mengarang itu ketika umur 18 tahun. Ketika umur 18 tahun beliau sudah mulai mengarang. Beliau berkata, "Lamma ta'antu fi tsaminah asyrah katabtu fi qadaya as-sahabah wat tabi'in." Ketika masuk 18 tahun beliau mulai menulis apa? Tentang sahabat dan tabi'in. Tentang rijal atau rawi-rawi dari sahabat dan tabi'in. Kemudian beliau menulis Tarikh Kabir tadi. Ya, dan beliau berkata, "Wa qallasmun fit tarikh illa walahu 'indi qissah." Dan sedikit intinya hampir ke semua nama-nama atau rawi-rawi yang ada dalam Tarikhul Kabir yang jumlahnya sekitar 1000-an orang, ya, itu aku ngerti tentang kisah-kisah mereka. Aku tahu tentang kisah-kisah mereka. Tapi beliau singkat dalam bukunya. Karena beliau takut kalau nanti bukunya kepanjangan sehingga orang malah akhirnya meninggalkan buku tersebut. Ya, maka beliau singkat. Tapi beliau berkata aku ngerti kisah-kisah tentang mereka yang aku tulis dalam kitab Tarikhul Kabir. Beliau juga punya Tarikhul Awsat, punya Tarikh As-Shaghir juga. Kemudian punya kitab Adabul Mufrad, tahu insyaallah ya. Dan juga kitab-kitab yang lainnya. Ya. Kemudian di akhir hayat beliau, kita langsung ke wafat beliau rahimahullahu taala. Beliau pernah diminta oleh Amir Bukhara. Jadi di akhir hayat beliau kembali ke negerinya di Bukhara. Kemudian ternyata pemimpin Bukhara itu minta agar Imam Bukhari datang atau memberikan majlis khusus kepada anak-anaknya.
ya kepada anak-anak dari Amir tadi. Namun Imam Bukhari menolak. Kenapa? Karena al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Ilmu itu apa? Didatangi, bukan datang sendiri. Tapi ilmu itu didatangi. Jadi kalau anak-anak mau belajar, datang ke majelisku. Jangan saya yang disuruh ke sana. Ya, dan juga beliau tidak mau kalau akhirnya beliau mengkhususkan majelis untuk anak-anak pemimpin tadi, akhirnya orang-orang lain apa? Terhalangi untuk belajar dari beliau. Dan ini menyebabkan sedikit perselisihan antara beliau dengan pemimpin Bukhara tadi, sampai akhirnya beliau diusir dari Bukhara. Kemudian beliau masuk ke mana? Ke Samarkand, ya, di Uzbekistan juga, ya. Kemudian beliau akhirnya wafat di sana. Beliau wafat di Samarkand pada malam Idul Fitr, pada malam Idul Fitri. Jadi besok Idul Fitri malamnya setelah Isya beliau wafat rahimahullahu taala. Kemudian beliau disolatkan setelah zuhur pada hari Id, ya, pada tahun 256 Hijriyah. Beliau saat itu berumur berapa? 62 tahun kurang 13 hari. 62 tahun kurang 13 hari rahimahullahu taala. Itu sedikit tentang Imam Bukhari rahimahullahu taala. Kalau kita pengen menyebutkan pujian-pujian para ulama tentang beliau tentu sangat banyak. Tadi sudah Anda pilihkan. Mungkin Anda sebutkan 3 saja ya. Anda sebutkan 3. Di antaranya adalah perkataan Imam Muslim rahimahullahu taala. Beliau pernah datang kepada Imam Bukhari kemudian berkata, "Da'ni uqabbila rijlaika ya ustadzal ustadzin wa sayyidal muhadditsin wa tabibal hadithi fi ilalihi." Biarkan aku mencium kakimu wahai ustadznya para ustadz dan penghulu para hadis, para ahli hadis, wa tabibal hadits fi ilalihi, dan dokternya hadis. Karena dalam hadis itu ada penyakit, ada ilmu illah namanya. Ada penyakit dalam hadis yang ini tidak bisa diketahui oleh semua orang. Jadi orang yang paham tentang ilmu ilal, ilmu illah, penyakit dalam hadis. Jadi illah itu adalah penyakit yang tersembunyi, tapi dia mempengaruhi hadis yang harusnya sahih berubah menjadi dhaif karena penyakit yang tersembunyi tadi, ya. Dan yang tahu ilmu tentang ini tidak banyak, dan diantaranya adalah Imam Bukhari. Jadi beliau dokternya, beliau sangat faham. Makanya ketika beliau, kalau kita lihat di kitab-kitab beliau, itu ada sebagian hadis yang mungkin kalau kita lihat secara zahirnya ini sanadnya tidak bagus, syaratnya kurang bagus. Tapi kenapa Imam Bukhari memasukkan hadis itu? Karena beliau tahu bahwasanya hadis itu benar. Beliau sudah mempelajari, orang ini benar-benar mendengar dari ini, benar-benar sahih. Seperti itu. Ya, makanya ketika beliau selesai mengarang Sahih Bukhari, kitab beliau itu pernah diperlihatkan kepada Imam Ali Ibnul Madini dan juga yang lainnya. Kemudian mereka bersepakat bahwa ini kitab kitab ini berisi hadis-hadis sahih kecuali 4 hadis menurut mereka, ya. Namun ulama setelah itu ketika membahas 4 hadis tadi, mereka bahas, mereka teliti, ternyata yang benar yang benar berada pada Imam Bukhari, bahwasanya itu memang benar-benar hadis yang sahih, 4 hadis itu, ya. Ini Masya Allah Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Dan juga perkataan Imam At-Tirmidzi rahimahullahu ta'ala, "Lam ara bil Iraqi wala bi Khurasan fi ma'na al-ilal wat tarikh wa ma'rifatil asanid a'lama min Muhammad ibn Ismail." Aku belum pernah melihat di Irak dan juga di Khurasan dalam masalah ilal, ya, dan masalah tarikh dan masalah isnad lebih paham daripada Imam Bukhari. Jadi beliau belum pernah melihat orang yang lebih paham dari Imam Bukhari tentang masalah illah tadi, penyakit dalam hadis, kemudian masalah tarikh, sejarah tentang rijal, tentang rawi-rawi hadis, ya, kemudian tentang isnad, kecuali melebihi Imam Bukhari rahimahullahu taala. Dan juga yang terakhir dari Ibnu Khuzaimah rahimahullahu taala, beliau pernah berkata, "Ma ra'aitu tahta adimis sama
a'lama bihadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ahfadha lahu min Muhammad bin Ismail. Aku belum pernah melihat di bawah langit ini, maksudnya di bumi ini, orang yang lebih paham tentang hadis Rasulullah SAW dan lebih hafal tentang hadis-hadis Rasulullah SAW dibandingkan Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Itu beberapa pujian para ulama kepada Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Itu mungkin sedikit yang bisa ana sampaikan tentang Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Maka perlu kita ambil ibrahnya bagaimana kesungguhan beliau, ya, mulai dari belajar sampai ketika belajar dan ketika menyampaikan ilmu. Ya, semoga yang sedikit ini bisa memberikan kita manfaat. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.